hvala Bogu, pa postoji demokracija i ta dimenzija da se može glasati, a da niko ne zna kako si glasao. Tako da ti, pošto je tajno glasanje, ti slobodno dođi i glasaj za mene, ba neće niko znat, nikad neće saznat dušo, moja majka i tvoja, kako si glasao ili glasala. I gledaj, vidi kako je ovo lijepo. Šta ti fali glasa za mene? Gledaj gore. I kako je lijepo. Glasaj ba za mene. I lijepog zalaska sunca. Eto, glasaj za mene, brate. Znači, slobodno. To je ono, između mene i tebe. To neće niko znat. Ti reci, glasu ovako, onako, ako te ko pita. S ponosom odgovori. Reci, jes. Glasuo sam ja, ono, ovako, onako, a ti glavno za mene. A ja neću nikom reći. Osim što ću, jel, biti tvoj glas u parlamentu federacije.